Bazı kişiler size kötülük edebilir. Çirkin kişi. Falan filan falan filan. Çirkin şeyler. Seni sinir ediyor. Mutsuzluğu yapmaz. Hemen numara yaz. Ben adını da yazdım. Ben onu kötü şekilde ben şimdi evsiz gözüküyor. Ona kötülük yapacağız. Ben de onları bak. Gördüğünüz gibi. Sadece kaldı. Onu başka bir üstte gidin böyle. Başka bir şeyler yapın. Böyle. Aldığınız pesini almayın çünkü size anlar. Adınızdan anlamaz değiliz. Deniz bir yere ama sadece kıyak yapıyorsunuz. Bırakıyorum. Tamam, o kişiyi gösteriyorum. Benim yoruma yazacağım. Gerçekten anlamıyorum yani. Ama siz yazıyorsunuz. Gitmeyin ama. Gitmeniz için